Ucapan, nama ucapan? Ha? Nama ucapan hari kebangsaan? Ah, nama Okey. Hero ya? Okey. Bos. Okey. Busy bos. Steady Busy. bos. Wow. Ya bos. Busy. Okay, thank you. Ucapan ucapan. Nama ucapan mai hari kebangsaan tu? Okey. Hero ya? Okey. Dapur makai palan temuai. Jadi sama-sama kita nyebut dalam kira satu ngagai tiga udahnya sebut uha. Jadi kita dekat kira hari satu, dua, tiga. Uha. Okey, sama-sama nanti akan jadi. Jadi itu yang pengawal Jadi ke dapur makai palan temuai kita ke malam tu ngau sambutan Hari Kemerdekaan ke-62. Jadi sekali lagi aku ngari ke dapur makai palan temuai beri besar terima kasih ke sukung bala kita ke bisi datai malam tu ngau hari ke bukai mega enti nadai kita pengawak begitu nak jadi tak ke bisnes begitu nak mujur. Jadi sama-sama kita bersampi laka semua mujur maju ngau gerai nyamai laka next event atau ke lain hari atau ke upacara bukai kita boleh bertemu baru. Sekali lagi sama-sama kita dempiak ke jari ke dirimu. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik-cantik ini hanya untuk dirimu.